كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن أبي الدرداء، ngghi. وعن أبي الدرداء, lan den riwayataken saking Sayyidina Abi Darda. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Darda. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Darda, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Innallaha yabghadul fahishal badhi. Innallaha, satemene Gusti Allah iku yabghadu, bendu sapa Gusti Allah. Bendu al-fahisha ing wong kang gawe ala. Al-fahisha ing wong kang gawe ala. Al-badhi'a tur kang ala gunemane. Al-badhi'a tur kang ala gunemane. Innallaha, satemene Gusti Allah iku yabghadu, bendu sapa Gusti Allah, bendu al-fahisha ing wong kang gawe ala, penggaweane sing ala. Fahish. Al-badhi'a tur kang ala gunemane, akhrajahu ing hadis. Sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wa sahhaha lan milang-milang sahih. Sapa niku Imam Tirmidzi hu ing hadis. Hadis neka bi hadis sè nomer 2 neka berkaitan. Artèna keteranganna sami, dhâddhi alangkah baiknya karena berkaitan antara satu dan yang lain èbâca. Walahu lan iku tetep kaduwè Imam Turmudi, hadis Ibni Mas'ud, utawi hadis saking sahabat Abdullah ibn Mas'ud. Rafa'ah milang-milang marfu' sapa Ibn Mas'ud hu ing hadis. Rupane hadis, laisa ora ana sapa al-mu'minu wong kang iman, ora ana iku bitta'an kelawan akeh nyacat atau misuwi. Bitta'an kelawan akeh nyacate utawa misuwi. Walal la'an lan ora wong kang akeh ngucap laknate. Walal fahish, nèka bâdâ fahish polè. Walal fahish lan ora wong kang gawe ala, gawe ala, yakni nglakoni perkara kang ala, ala kelakuane. Walal badhi lan ora wong kang ala gunemane. Laisa ora ana sapa al-mu'minu wong kang iman, ora ana iku bitta'ani kelawan kang akeh nyacate, walal la'ani lan ora wong kang akeh ngucap laknate, walal fahishi lan ora wong kang napa niku ghâbây olo, olo kalakowanè, walal badzi lan ora wong kang olo ghunemanè, wa hassana lan milang-milang hasan sapa Imam Turmudi hu ing hadis, wa sahhaha lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Al-Hakim, Imam Hakim, wa rajjaha lan narjih sapa Ad-Daruqutni, Imam Daruqutni, waqfahu ing mauqufi hadis. Dari Sayyidina Abi Darda. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Innallaha yabghadul fahisha." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala membenci al-fahisha, kepada orang yang jelek perbuatannya. Al-badzi, dan orang yang jelek ucapannya. Pekerjaannya, perbuatannya adalah buruk. Ucapannya buruk. Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat membenci kepada kedua orang ini. Siapa kedua orang? Yang pertama, orang yang buruk pekerjaannya atau perbuatannya, dan orang yang buruk ucapannya. Naam, al-bughdu, yang dimaksud dengan al-bughdu adalah diddul mahabbah. Al-bughdu anèka adalah bhendhu. Allah Ta'ala ta' lebur. Ghustè Allah bhendhu. Ghustè Allah ta' lebur, ta' senneng. Berarti kebhâlikna, mahabbah. Orèng molaè cintaèn dhinèng Ghustè Allah, berarti kebhâlikna nèka. Orèng sè bhâghus kalakowanna bân orèng sè bhâghus oca'na. Ghustè Allah palèng ta' senneng, yubghidu al-fahisyah. Buktè jhâ' Ghustè Allah nèka bhendhu. Wa bughdullahi 'abdahu, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala membenci kepada seorang hamba, inzalul 'uqubah bihi. Allah Ta'ala akan menurunkan 'uqubah, siksaan baginya. Neng dhunnya èngghi, neng akhèrat apa polè. Wa adamu ikramihi iyah, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan kemuliaan kepadanya. Justru bânnya' mosona, bânnya' rèng ta' senneng, bânnya' rèng ta' endâ' karena kalakowanna jhubâ'. Ha? Mon Ghustè Allah nèka pon senneng, kebhâlikna napa? Al-bughdu, yakni mahabbah, Allah Ta'ala memanggil malaikat Jibril untuk memberikan kabar kepada malaikat Jibril bahwa aku mencintainya, wahai Jibril. Maka malaikat Jibril ketika mendengar kabar dari Ghustè Allah bahwa Allah Ta'ala nèka senneng, cinta dâ' seorang hamba, maka malaikat Jibril pun pengumuman. Ghustè Allah nèka lebur, Allah Ta'ala rè cinta dâ' fulan bin fulan, fa ahibbuh, cinta bâ'na kabbhi. Nah, Ghustè Allah molaè cinta dâ' orèng nèka, malaikat Jibril pun cinta, sadhâjâ para malaikat èharusaghi cinta dhinèng malaikat Jibril. Lamon Ghustè Allah cinta, malaikat cinta, ya tantona ètarèma bân masyarakat, ètarèma bân manossa. Orèng sè ta' narèma, ya orèng-orèng sè ta' bèrès atèna, orèng sè ta' bèrès imanna. Nah, dhâddhi, mon la Ghustè Allah amolja'aghi dâ' orèng nèka, Allah Ta'ala nèka mencintai dâ' orèng nèka, sadhâjâna makhluk, bahkan sakabbhiyânna alam, noro' cinta. Bânnè coma manossa sè anyandi' nyabâ, bânnè ghun coma malaèkat, bahkan benda-benda pun jhughân menghormat, amolja'aghi dâ' orèng sè èmolja'aghi dhinèng Ghustè Allah. Nah. Dhâddhi Ghustè Allah aberri' sèksaan dâ' orèng nèka, mola Ghustè Allah nèka ta' senneng. Mola Allah Ta'ala nèka bhendhu, nè jhâu-jhâu Ghustè Allah sè bhendhu. Bâdâ ghuru bhendhu, morèd ta' bângalla semma'. Karena ghuruna bhendhu. Bâdâ pa' ghuru bhendhu, morèd ta' bângal maso' kellas. Walaupun ghuruna ngoca', "Ta' pa-apa la, Cong, maso' sakola polè, Cong." Ghi' tako' ghi' nangan. Bâdâ rèng towa bendhu, ana' ta' bângal molè. Walaupun rèng towana ngoca', "Ta' pa-apa, Cong, molè, na', kor jhâ' bâli polè." Bâdâ bawahan, bâdâ atasan, jhârâghân ngamokoli, ta' bângal alako. Karna tako'. Sakalipun jhârâghân ampon ngoca', "Ta' pa-apa, alako polè." Lah terros dâ' remma mon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala 'azamatuh. Allah sè bendhu. Dâ' remma kèra-kèra mon Allah Ta'ala nèka bendhu? Mangkana, kalakowan kaulâ panjhennengngan nèka jâgâ. Mon la kalakowanna jhubâ', kalakowanna nèka bânnya' bhârâng sè ta' bhendher, bhârâng sè jhubâ', berarti orèng nèka pon tandhâna bendhu bi' Ghustè Allah. Oca'an jhubâ', nah, oca'an jhubâ', al-badhi'. Al-badhi', al-badhi' nèka dâri fi'il minal bidha'. Ma'nana bidha' nèka wa huwa al-kalam al-qabih. Yang dimaksud dengan badhi' atau bidha' atau minal badha' al-kalam al-qabih, ucapan yang buruk, oca'an jhubâ'. Kan bâdâ orèng oca'an jhubâ' nè. To-mettona oca'an jâ jhubâ', yâ noduwaghi jâ' sè dâlem jâ jhubâ'. Karna oca' nèka adalah tarjumanul qalb. Lèsan nèka merupakan terjemahan daripada essèna atè. Bilâ atèna bhâghus, biyasana oca'an bhâghus. Bilâ oca'an jhubâ', biyasana atèna jhubâ'. Karna lèsan nèka tarjuman, penerjemah. Bhâsana atè nèka èterjema'aghi bhâreng lèsan. Bhâsana atè nèka èoca'aghi bân lèsan, karna atè ta' bisa ngoca', maka lèsan sè ngoca'. Dhâddhi noduwaghi, bilâ kalowar opas yâ essèna opas, bilâ kalowar peluru yâ essèna peluru, bilâ kalowar maddhu berarti essèna maddhu. Nah, maka orèng sè al-badhi', orèng sè bânnya' omong jhubâ' nèka kotor omonganna. Al-kalamul qabih, anèka adalah merupakan bukan termasuk sifat daripada orang yang beriman. Orèng sè beriman ta' kèra bendhu bi' Ghustè Allah. Bâdâ orèng beriman tapè bendhu, yâ iman ta' samporna berarti. Hah? Oca'an sè jhubâ' nèka adalah laisa min sifatil mu'min al-kamil. Ucapan yang jelek, pekerjaannya yang buruk bukan termasuk sifat-sifat daripada orang yang beriman yang sempurna. Bânnè, oca'an mon la mèsowen orèng, oca'an pon la napa nyamana, jhubâ' oca'an. Nèka bânnè sifat orèng sè beriman nèka. Mon orèng iman dâ' ka Ghustè Allah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, buktikan keimanan kita, "Falyaqul khairan," ucapkanlah sesuatu yang baik. Mon ta' bisa, "aw liyasmut," atau diam. Ta' osa ngoca' kakè, mon ta' bisa ngoca'. Mon sampèyan ta' bisa marokon, minimal jhâ' semakin memperkeruh hubungan antara kaum muslimin. Mon sampèyan pon ta' bisa marokon, minimal jhâ' matokar. Mon ta' bisa madamai, minimal sampèyan nèka jhâ' dhâddhi orèng sè nas-manasen. Ya, mon ta' bisa dâri oca'an kaulâ bisa, ta' bisa matentrem, ta' bisa matennang, ya, ta' bisa macellep dâ' atèna orèng. Karna oca'an nèka jhughân bisa matennang ka orèng. Oca'an nèka bisa matennang, oca'an nèka bisa macellep dâ' atèna orèng. Apasaghi, sampèyan aomong bi' orèng-orèng sè soleh. Kè Ahmad Kusyairi, Bendungan, Kaka' Naba nèka. Aomong nèka macellep ka atè. Setiap orèng sè aomong nèka senneng, Pak. Masya Allah. Lembut dhâbuna. Ya, jhâ' ngomong nèka pon senneng, ponan. Atè nèka pon cellep, terhibur, ponan. Anis. Pon merasa tenang, merasa terhibur kalabân dhâbuna. Nuduwaghi jhâ' orèng nèka adalah orèng sè andi' iman sè samporna. Tapè sabhâligghâ, orèng sè al-badhi', orèng sè kalam, sè al-kalamul qabih, omongan sè jhubâ' ghellâ'. Waduh. Toju' bi' orèng nèka panas rassana. Panas, ya kopèng panas, atè nangkar sabârâng kalèr. Panas kabbhi. Toju' bi' jiyâ du-ngaddu, toju' bi' jiyâ dâggi', pokokna ta' nyaman sakalè oca'an. Molaè dâri Banyuwangi sampè' Sorbhâjâ èkarasan kabbhi. Iman, mon imanna iman, kèng ta' samporna. Karena sifat orèng sè iman jhâu dâri duwâ' nèka, jhâu dâri fahish, jhâu dâri al-badhi', al-fahisha wal badhi'ah. Ha, jhâu daripada perbuatan sè jhubâ', jhughân jhâu daripada oca'an sè jhubâ'. Ghi mon ta' bisa ngoca' bhâghus, ya ngo' neng-enneng. Jhâ' ngoca' la, ngo' neng-enneng. Ha, karena orèng nèka, ha, èkatella' èlmona, mon èlmo ta' bisa èokor, mon oca' nèka bisa èdingngaghi, bisa èokor. Bhâghussa jhubâ'ân orèng ècongo' dâri oca'an. Mola oca'an bhâghus, oca'an nèka saè, èdingngaghi nèka senneng, marem dâ' orèng. Ya noduwaghi jhâ' orèng nèka bhâghus berarti. Ha, tapè ketika oca'an pola nas-manasèn orèng, engko' ta' du-ngaddu ka bâ'ân. Kèng ko' nèser ka bâ'ân. Puh, mon ngoca'è bâ'ân wis marè. Moso' enjâ' ko' ta' du-ngaddu. Apa ya du-ngaddu rèng bâ'ân madâpa' jâ nyaman. Ta' du-ngaddu kèng madâpa', ya du-ngaddu. Engko' ta' sombong, kèng karo kadhâ jiyâ. Ya sombong nyamana jiyâ. Enjâ' ko' ta' ocèngan, ta' kit-ngongkit, kèng bânnè dâ' iyâ cara nyamana jiyâ ocèngan kit-ngongkit nyamana, ya. La ilaha illallah. Dhâddhi, masya Allah, orèng sè beriman nèka. Al-mu'min mir'atul mu'min. Orèng sè beriman adalah kaca bagi orang yang mukmin yang lainnya. Ketika orèng sè beriman, orèng sè ngako iman ka Ghustè Allah, kalakowanna pon ta' bhendher, oca'an pon jhubâ'. Lah terros akaca dâ' sapa? Al-mu'min mir'atul mu'min, ca'na Kanjeng Nabi. Orèng sè beriman adalah kacana orèng sè beriman sè laèn. Mesthèna orèng sè beriman nèka bisa èkakaca, bisa ètèro, bisa ètendhâ. Oca'na, kalakowanna, bisa ètèro, bisa ètendhâ. Tapè ketika seorang sè beriman panèka ampon kalakowanna ta' bhâghus, oca'an ta' bhâghus, maka otomatis orèng sè iman laèn bhâkal sanèka kèya, berarti ta' bhâghus kèya. Maka ngastètè è dâlem berbuat. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad aparèngè satu cara sebelum kaulâ bân panjhennengngan bertindak dan berucap, "Fakkir qabla an taqul, wa dabbir qabla an taf'al." Ucapkanlah, dabbir, fakkir qabla an taqul, kèr-pèkkèr sebelum sampèyan ngoca'. Oca'na pèkkèr kaadâ'. Empet. Jhâ' pas trapas ka oca'na, bâdâ orèng trapas ngoca'na. Mèsoèn orèng cè' trapassa, nyacat orèng cè' trapassa, ngarasanèn orèng. Wah, pokokna trapas oca'na. Fakkir qabla an taqul, kèr-pèkkèr sebelum ngoca'. Engko' mon ngoca' apa manfaatta? Engko' mon ta' ngoca' apa madharatta? Nèka sifat orèng beriman nèka. Wa dabbir qabla an taf'al. Ngen-ngangen sebelum melakukan sesuatu hal. Tako' kasta ka budi. Engko' mon ngalakonè kantha rèya, apa ghunana? Apa manfaatta? Mon ta' ngalakonè, apa madharatta? Sehingga iman nèka èpakadâ'. Nah, ketika omongan nèka pon ta' terkontrol, ta' terkendali karena pèkkèran kaulâ sampèyan ta' kaulâ panjhennengngan. Ta' sampè' ollè bhendhuna Allah Subhanahu, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala palèng bâji' dâ' orèng al-fahish, orèng sè jhubâ' kalakowanna, al-badhi, orèng sè jhubâ' oca'na. Dâri kalakowan bân oca'an nèka pon èkatella' nilai orèng nèka, Pak. Dâri oca'an bisa ènilai orèng nèka. Mon la oca'an nèka bhâghus, oca'an saè, masya Allah. Senneng. Mon la ngoca' bi' orèng, la ngarèmèyaghi orèng, adhu, jhâ' kana' bilâ. Adhu, apa? Kadhâng kalowar bi' so'-pèso'na, adhu, jhâ' atè' jiyâ, Cong, èko. Wis, la toju' bi' orèng jiyâ, adâ' apa, la èsem panas tok pèkkèranna ponan. Adâ' lep-jellep sakalè. Naam. Kedua, hadis kedua. Walahu min hadits Ibnu Mas'ud rafa'ahu, "Laisal mu'minu bit-ta'ani walal la'ani walal fahishi walal badhi'i." Laisal mu'min, tidaklah seorang yang beriman, yakni iman sè samporna, ai sifatil mu'min al-kamil, Tidaklah seseorang yang beriman yang kepada Allah dengan keimanan yang sempurna, bita'an, tidak akan pernah bita'an, yakni, napa ghellâ' ma'nana? Hah? Bita'an, banyak mencaci. Ta'an, banyak nyacat atau mèsowèn. Ngoca'èn orèng, nyacat orèng. Bânnè sèfat orèng sè beriman nèka ta'an nèka. Wala la'an, orèng ngalaknat orèng. Dhi-dhidhi' ngalaknat, dhi-dhidhi' ngalaknat. Bita'an, nyacat orèng, mèsowèn orèng. Bânnè sèfat orèng sè beriman. Wala la'an, apa polè sè cacat sahabat. Sè cacat rajina Kanjeng Nabi, sè laknat mattowana Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, ècacat. Ta' gung-tanggung, sahabat sè ècacat. Rajina Kanjeng Nabi sè èlaknat. Na'udzu. Anèka terjadi, ponan. Al-mu'min, laisal mu'min bitta'an. Orèng sè beriman kalabân iman sè samporna ta' mungkin andi' sèfat ta'an, ahli nyacat ka orèng. Wala la'an, bân orèng sè beriman ta' bhâkal mungkin ngalaknat. Ta' mungkin orèng sè beriman nèka ngalaknat. Sèfat orèng sè beriman sè samporna. Adapun sè ta' samporna, ghâmpang ngalaknat. Ta' ollè nyacat ka kakanan bi' ta' ollè, ko'. Apa ollè nyacat ka orèng. Nyacat ka kakanan, ta' mon sampèyan endâ' kakan, ta' endâ' jhâ' kakan. Ta' osa cacat kakanan. Kakanan apa rèya? Taè kakanan taè, dimma bâdâ kakanan taè? Ta' ollè nyacat nè, ta' ollè. Kakanan ta' ollè cacat, apa polè orèng? Nyacat orèng sampèyan, nè, conto, saompama mèja nèka, mèja sè bâri' adâ'na ghulâ nè. Sampèyan nyacat mèja nèka, sapa ngabâi mèja jâ? Mo' tadâ' potonganna, masalan, jhubâ', korang lurus, korang siku, ya, ghârâpna jhubâ', kasar dâ' iyâ ghârâpna. Pastè orèng sè aghârâp, sè ngalakonè, sè andi' napa? Sè ngabâi mèja nèka pastè parasaan, Pak. Lah, orèng sè nyacat manossa, karna manossa nèka bâdâ sè nyipta'aghi, Allah Subhanahu, secara tidak langsung orèng nèka nyacat Ghustè Allah. Nyacat makhluk berarti nyacat Al-Khaliq. Karna makhluk nèka bâdâ sè nyipta'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa nyacat orèng, mon ta' endâ', ya jhâ' endâ', ya wis, karè dhinto. Lho, jhâ' iyâ masih ta' alakè jiyâ. Kèta kabhuthak. Pandhu' celleng. Anu apa kakè nyacat? Mon ta' endâ' ya jhâ' wis, jhâ' ghellem. Ècacat, ècacat, ana'na bânnya'. Anèng dâ' adâ' endâ' matandhâ'. Enjâ', ko' ta' alakè jiyâ. Raka gendruwo jiyâ, ko' ya la gendruwo sè lakè. Sè binè' ya dâ' kèya, nyacat dâ' sè lakè, nyacat dâ' sè binè'. Nyacat orèng ta' ollè. La tuqabbih. Jhâ' ngoca'an jhubâ', jhâ' nyacatan orèng. La tuqabbih. Jhâ' ngoca'an jhubâ', ngalaknat kakanan bhâi ta' ollè. Apa polè ngalaknat manossa? Ta' gung-tanggung, sè laknat sahabat. Naudzubillah. Nyacat ulama, bo, bahaya nyacat ulama nèka. Luhumul ulama masmum. Dâging ulama nèka beracun, la. Jhâ' pang-ghâmpang nyacat ulama. Mola koca' pèlèyan presiden, pèlèyan bupati. Waduh, hajâ hebatan bi' ulama sè nyacat. Adâ' sè toro' kèyaè, adâ' sè kennèng toro' kèyaè satèya. Adâ' sè bhendher. La toro' sapa kakè? Mon ta' toro' kèyaè. Parkara sampèyan ta' sajalan, sampèyan ta' padâ pèlèna, sampèyan ta' padâ, ha? Cara pamèkkèrra, ya jhâ' cacat. Mon ulama, jhâ' cacat. Luhumul ulama masmumun. Dâging ulama nèka bâdâ raconna. Artèna beracun, Allah Ta'ala sè ta' tarèma mon bâdâ orèng nyacat ulama. Mon sampèyan ta' senneng, ya wis jhâ' toro'. Sampèyan ta' cocok, ya jhâ' nyacat. Nyacat orèng biyasa bhâi ta' ollè, apa polè nyacat ulama. Ngalaknat makhluk ta' ollè, ngalaknat hewan ta' ollè. Sekalipun binatang nèka najis, ta' kennèng èlaknat. Patè' nèka hokomma najis, tapè ta' kennèng èlaknat. Karna najis, patè' nèka dhâddhi najis nga' nèka karna Ghustè Allah. Ta' ollè ngalaknat, ta' ollè nyacat ka orèng. Mangkana kaulâ segghut nyarèta'aghi. Nabi Nuh anèka karna pernah nyacat dâ' patè'. Nabi Nuh alaihi salam anèka Bânnè nyamana dhibi', karena Nuh nèka dhâri lafat naha, yanuhu, isim fa'ila Nuhun, nabbhi kang akè njerritè. Dhâddhi Nabbhi Nuh nèka asalla nyamana dhibi', bâdâ sè adhâbu Abdurrahman, bâdâ sè adhâbu Abdurrahim. Ketika Nabbhi Nuh nèka katemmo bi' seekor anjing patè'. Patè' nèka mèlèt terros, lapar mèlèt, kennyang ya mèlèt. Akhir Nabbhi Nuh nèka ngoca', adhâbu, "La iyâ, patè' rè modella mèlèt malolo, anjing rèya najis, ya mèlèt, jhubâ' jhellingna." Subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' kamampuan dâ' patè' nèka, dâ' anjing nèka, bisa ngoca', "Ya Najiyallah, wahai Nabi sè èpasalamet dâri banjir. Sampèyan seorang nabi ta' pantes ngoca' nga' nèka. Mon saongghuna kaulâ ta' terro dhâddhiyâ nga' nèka, terro dhâddhiyâ makhluk sè soccè, terro dhâddhiyâ makhluk sè padâ bi' laènna, kaulâ ta' terro amodel nga' nèka, tapè nèka pon katanto'na Ghustè Allah." Èpangoca' patè'na bi' Ghustè Allah. Maka Nabbhi Nuh mon enga' dâ' nasèhatta patè' nèka, dâ' oca'an patè' saroba nasèhat nèka, acerrèng, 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 ageblak, acerrèng, acerrèng, ageblak. Marghâna èkoca' Nabbhi sè bânnya' acerrèng. Èkoca' Nabbhi Nuh, Nuhun wong kang jerrit. Sabâb ta' ollè nyacat patè' nèka. Karna masè patè' bârâs maso' sowarghâ kèya. Nyamana patè' Qitmir, patè'na Ashabul Kahfi. Ha? Seekor anjing yang najis karena mengikuti perbuatan daripada kesolehan orang yang soleh, èngghi panèka apolong bi' orèng sè soleh, senneng dâ' orèng sè soleh, patè' karna senneng dâ' Ashabul Kahfi, èpalebbu sowarghâ dhinèng Allah Subhanahu. "Faza kalbun bihubbi ashabi kahfi, fa kaifa asyqa bihubbi alin nabi." Kalau saja seekor anjing karena mencintai Ashabul Kahfi menjadi anjing yang selamat, menjadi anjing yang beruntung, fa kaifa asyqa bihubbi ali Muhammadi,